Bonjour bei csv TV, wou mer haut iwwert en ganz aktuelle Sujet wëlle schwätzen, nämlech d'Reform vum Nationalitéitegesetz. Duerfir ass den CSV-Fraktiounschef am Studio, de Claude Wiseler. Bonjour. Bonjour. Csv hat jo eng Proposition de loi op de Wee geschéckt, scho virum Referendum. Elo ass et esou, datt de Félix Braz, de Justizminister, e Projet vun engem Projet de loi iwwert d'Reform vum Nationalitéitegesetz virgeluecht huet, an dee krut Der elo zur Analys. Dat ass am Fong geholl do eng Prozedur, déi Der begréisst. Mir begréissen déi Prozedur effektiv. Et ass eng Prozedur, déi mer da jo gefrot hunn. Fir eis ass d'Nationalitéitengesetz e ganz, ganz wichtegen an och e ganz sensibele Sujet. An dofir hu mer d'Regierung gefrot gehat, fir am Fong, éier se d'Gesetz dann definitiv déposéiert, mat der Oppositioun ze schwätzen, fir ze kucken, ob mer net kéinten en Text fannen, dee mer gemeinsam géinge maachen, gemeinsam géinge stëmmen. D'Regierung ass op déi Propositioun agaangen, huet eis eng Diskussioun, huet eis en Dialog ugebueden an et ass fir eis selbstverständlech, datt mer eis och un den Dësch setzen, fir déi Diskussioun matzeféieren, wéi se dann och ëmmer ausgeet, mee konstruktiv Diskussioune matféieren. Dir hutt den Text elo analyséiert, studéiert, Dir hutt och gëschter mam Félix Braz doriwwer geschwat. An de grousse Prinzipie sidd Der Iech eens, an den Detailer awer net onbedéngt iwwerall. Dat ass richteg. Ech mengen, déi Propositioun vun der Regierung hëlt am Fong déi Punkten zréck, déi csv schonn an hirer Proposition de loi virum Referendum gemaach hat. Zum Beispill eng Introductioun vun dem Droit du sol hei zu Lëtzebuerg, zum Beispill och Facilitatiounen fir déi Leit, déi mat engem Lëtzebuerger, enger Lëtzebuergerin bestuet ginn, zum Beispill och Aménagementer vun de Sproochentester an zum Beispill och d'Erofgoe vu 7 op 5 Joer als Residenzklausel. Alles dat fanne mer och an der Regierung hirer Propositioun erëm. Dat begréisse mer. Mir hunn natierlech och den Detail gekuckt. An am Detail, an enger ganzer Rei Konditiounen, sinn awer manifestement grouss Ënnerscheeder par rapport net nëmmen zu eisem Text, mee och zu deene Prinzipien, déi mer verteidegen. Wéi geet et da elo virun? Do si jo Saachen dran, déi sech iwwerschneiden, dann awer Differenzen. Wéi geet et da elo virun? Mir maachen elo an der Diskussioun ganz konkret Punkt no Punkt, huele mer duerch. Zum Beispill bei dem Droit du sol, wou mer jo de Prinzip begréissen, seet d'Regierung eng Rei aner Konditiounen wéi déi, déi mir proposéiert hunn. Mir wëllen en Droit du sol, well mer soen, datt déi jonk Kanner, déi hei op d'Welt kommen an nach ëmmer mat 18 Joer hei wunnen, also hei zu Lëtzebuerg an d'Schoul gaange sinn, an d'Veräiner gaange sinn, sech am Fong duerch déi 18 Joer laang als Lëtzebuerger integréiert hunn, och Lëtzebuerger sinn, datt mer et do normal fannen, datt déi och mat 18 Joer kënnen d'Nationalitéit automatesch kréien. An dofir hu mir gesot, fir dat ofzesécheren, datt mer déi richteg Leit och treffen, datt déi Leit mussen 5 Joer hei am Land sinn no hirem zwielefte Liewensjoer. D'Konditioune vun der Regierung ass just ee Joer am Land ze sinn, éier se 18 Joer ginn. Mir fannen, datt ee mat esou enger Konditioun am Fong net dat Publikum, déi Leit trefft, déi mer am Fong wëllen ënnert déi Mesure fale loossen. An dofir kënne mer zwar mat der Moossnam d'accord sinn, mee net mat de Konditiounen d'accord sinn. En anert Beispill ass dat vun den 8 Joer Präsenz zu Lëtzebuerg. Mir sinn d'accord, vu 7 op 5 Joer zréckzegoen. À conditioun, datt Leit, wa se no 5 Joer Lëtzebuerger wëlle ginn, och ënnert gewëssene Punkten d'Sprooch beherrschen, e gewëssenen Niveau d'Sprooch beherrschen. Den Här Braz, de Justizminister, wëllt elo eng aner Konditioun nach aféieren, déi doranner besteet, datt déi Leit mat, déi 8 Joer zu Lëtzebuerg sinn, zwar mussen a Lëtzebuerger Course goen, mee ouni Test kënnen Lëtzebuerger ginn. Mir fannen dat als net gutt, well mer mengen, datt am Fong domat all déi Konditiounen, déi fir déi Leit, déi 5 Joer am Land sinn, ausgehiewelt ginn. A mir fannen et net sënnvoll. Mat esou enger Konditioun kënne mer zum Beispill net d'accord sinn. Mir wëllen also deen Text Punkt pro Punkt duerchkucken. D'Positioune leien also um Dësch, do ass nach vill Diskussiounsstoff dran. Dir gitt Iech op jidde Fall wënschen, datt herno een Accord géif erauskommen, een Text, mat deem béid Säite kéinte liewen. Villmools Merci fir haut dem Claude Wiseler, e Sujet, op dee mer bestëmmt nach eng Kéier zeréckkommen. An dat war et fir haut hei bei csv TV.